Ko te reihi 131 ngā wāhine 19 tau me raro iho te pakeke takiono 500 mita. Ko te whiringa whānui tuarua tēnei. Kaipara College kei te ara tuatahi, Te Wharekura o Rākaumangamanga kei te ara tuarua, Te Kura Kaupapa Māori o Tūpoho, Sacred Heart College kei te ara tuawhā, Hamilton Girls High School, Auckland Girls Grammar School, Manurewa High School, Waiopehu College kei te ara tuawaru. Ko te haki mā tērā e tatū mai ana i tēnei wā. In lane 1 we have Kaipara College. Haki whero e tū ana. Kua tū te haki kākāriki i tēnei te reihi 131 ngā wāhine 19 tau me raro iho te pakeke, puta wawe te ihu. Sacred Heart College i te ara tuawhā. Hūkere katoa ana ngā, wahi, ngā wāhine. Ara tuatoru tērā. Leilana Mikaela Moana Rehina Waikohu Waiora ngā kaihoe o taua kapa. Engari i te ara tuarima. Hamilton Girls College pea. Sienna Herbert, Shara Ineho, Reikura Taipeti, Marion, Benyon Lindsay, Dylan Raihe me Asia Smith kei tērā kapa. Rātou ka tae tuatahi ki te hurihanga. Ātaahua, kei te kite i te kume i te ihu o te waka. Te ara tuarima, tō rātou kura ko Hamilton Girls High School, Hamilton Girls Koura. Ko te wā tere rawa mō ngā wāhine i te ata nei, i a New Plymouth, 2 meneti 40 hēkona, taihoa ka kite mena rātou ka tere ake. Ara tuawhitu Manurewa High School e pakanga ana mō te tūranga tuarua i tēnei wā. Engari, kei mua noa atu ko te ara tuarima, Hamilton Girls High School. I a rātou ka tae ki te hauwhā whakamutunga o te reihi. Manurewa High School kei muri i a rātou, nā wai ko te ara tuarua, te wharekura o Rākau Mangamanga. Taku mōhio, Hamilton Girls tērā, ka tuatahi. Anei ngā whakaihuwaka mō tēnei te whiringa whānui tuarua. Hamilton Girls High School tuarua ko te ara tuawhitu, Manurewa High School. Kātahi ko te ara tuarua, Wharekura o Rākaumangamanga. Engari anei ngā whakaihuwaka mō te reihi 131 ngā wāhine 19 tau me raro iho te pakeke takiono 500 mita. Anei ngā whakaputanga mō te reihi 131, Hamilton Girls Koura, 2 minutes 42, Manurewa 19s Girls, 2 minutes 46, Rākau Mangamanga, Raks 19 Girls, 2 minutes 54.